üldsegi juhtus, kes katsume. Ei tea rooli võimendus ära ja tundub, et lihtsalt viskas generaatori rihma maha. Et... Aga sa panid ju kõiks pikema hüppe ka tänasel päeval. Sellest ma ei tea midagi, et eks me võibolla see esimene hüppe oli natuke liiga optimistlik. Nii kõvasti hakkas täpselt meie startis vihma sadama et, ja tuli nii käike, et oli väga raske õiget sõidutempot leida. Ja võibolla ta hüppega saigi natuke haige, aga samas üle sõidu peale teise katse, teist korda sama katse startis tundus nagu kõik korras olevat. Aga katse lõpus, kilomeetri enne lõppu lihtsalt laks täiselt töötamast ja olime sunnid rajad. Ja. Nii, aga täna jäid sa siis neljandaks, et sa jäid vihma kätte, et kuidas see mõjutus sõitud? Jah, olime piva eespool täitsa odi ja lukenud kõige konkurentsis, aga kolmandal katsel pealt vaatad jutuärgi oli see vihma aina hullemaks näinud, minu ajaks oli suki kott ees, et ei hakkan nagu väga põnnima. Sain päris kõva kaotsiselt, aga teisel läbi me siis olime jälle enni kolmandad ja linnas mõlemad enni teised, nii et kokkuvõttes kiirusega okei, et natuke see vihm jääb endale kripeldama. Mine tea, oleks kindlasti tulemus praegu palju parem. Millest sa tingitud, et me Otist maas oleme? Jah. Võibolla sellepärast, et ta paar aastat WRC sarjas on sõitnud aktiivselt või midagi. Aga enemus on asjade loomulik käik, hoid peabki nii kiire olema. See on ainult rõõm, kui me mõnel katsel suudame lähedal olema. Solme hakkad Otti püüdma ka? Ei, kindlasti mitte. See kindlasti meid kaugele ei vii. Et üritame hoidama kohta ja tõsta katselt oma hoogu vastavalt, kui enesunda. Aga Rainer on kusub selja taga, et Rainerit... Ilmselgelt Rainerit hakkame hoidma selja taga ja kõiki teisi ka. Et ülesanne on see.